Nah sahabat yang budiman, untuk menuju makom Raden Arya Natadimanggala dari patung pencak silat yang ada di wilayah Cianjur, belok kanan menuju kampung Cibalagung ataupun alun-alun Cibalagung. Untuk menuju Raden Arya Natadimanggala dari alun-alun ataupun Masjid Agung Cibalagung sekitar 300 meter kurang lebih. Nanti di depan kita belok ke kiri dan tanyakan saja makam keramat Raden Arya Natadimanggala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sedang ada di sebuah pesawahan yang sangat luas sekali. Ya, pemandangannya sangat indah. Dan itu adalah jalur mobil menuju Cianjur Jangari sebagai destinasi wisata Jangari. Ya, ini kita di daerah Mande ataupun Cibalagung, maaf. Ya, nah, di sini kita akan menyusuri sekarang sebuah makom seorang pejuang, ya, yaitu Raden Arya Natadimanggala, masih saudara dari dalam Cikundul. Nah, kita ini berada di kampung Cibalagung. Wah, punten. Berkahan apa? Ini untuk memasuki makom tersebut kita ya memang harus turun dulu ke bawah. Loh, abah punten ya. Nuju naon ya, Abah? Iya, teh si kebon. Kebon ya. Mereka kantenan teh. Teh sasak gitu. Oh, meresan sasak. Oh, mohon. Ku awi ya temennya. Awi. Oh, laras. Oh, iya teh tadi teraskeun bareng pembangunan aku mah ya teh. Kawi teh masih gabari ku beton geuning teh. Nya laras. Dana nanya. Mohon. Abah ngiringan kadi penten. Mohon. Nah, ini adalah salah satu sungai yang disebut Sungai Cibalagung. Ya, penghubung ketika kita mau ziarah ke Raden Arya Natadimanggala. Raden Arya Natadimanggala kita kupas sedikit, nanti kita akan membahas luas tentang sejarah beliau. Ya, jadi dulunya di sini itu ada Kedemangan, pemerintahan kecil yang dipimpin oleh Raden Arya Natadimanggala ini. Beliau salah satu pejuang yang gagah berani memperjuangkan Cianjur hingga menjadi kota yang kita nikmati sekarang ini. Ya, coba kita ngeri-ngeri sedap nih. Aduh, jadi kita harus melewati sungai Cibalagung ini dengan memang mungkin ini awalnya mau dibangun secara kokoh, tapi ya barusan karena entah kenapa ya sekarang memang masih belum dilanjut hingga warga berinisiatif untuk memakai bambu seperti ini. Ini ngeri juga ya. Tapi kalau kita ngelihat bangunan sebesar ini aneh juga sih. Ini pakai besinya paling besi 12 lah, 10 atau 12 lah paling gitu. Padahal kalau untuk bangunan sebesar ini ya minimal besi uril ya, besi 16 ataupun besi berapa. Tapi kita nggak tahu. Yuk kita bismillahirrahmanirrahim. Aduh, ngeri-ngeri sedap, bos. Ngeri-ngeri sedap. Ya memang kalau takut ketinggian lumayan juga sih. Masih bergetar. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini kayaknya kita tidak menemukan rumah ya. Sehingga ya memang kita untuk mencari juru kuncinya karena tadi agak berjauhan dengan lokasi makam ini, ya akhirnya kita memutuskan untuk ziarah aja dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Nah, ketika kita masuk area makam,
kita akan menemukan sebuah bangunan seperti ini. Tapi kalau kita cek, ini bangunan bukan bangunan warga ya, tapi bangunan musola. Sayang sudah kayaknya nggak ada yang merawat. Ini ada juga yang tidur di sini. Kita melihat barangkali ini sebuah silsilah. Oh ya, ini sebuah silsilah. Nah, silsilah dalam Cikadu Cibalagung ya. Nah, ini dari Prabu Westu Kencana, Raja Pajajaran, menikah dengan Dewi Madani Kawali. Nah, mempunyai anak yaitu Prabu Susuk Tunggal, Prabu Siliwangi, dan Prabu Anggalarang. Dari Prabu Siliwangi mempunyai anak Dewi Sringgani Putri Rayu. Dan dari Prabu Susuk Tunggal mempunyai anak Prabu Munding Kawati. Terus mempunyai anak lagi Prabu Panatayuda, mempunyai anak lagi Prabu Drepayuda. Prabu Drepayuda punya anak lagi Prabu Yuda Drepa dan Prabu Yuda Derma Kerti. Prabu Yuda Kerti di Kusuma terus mempunyai anak lagi sebagai menteri besar ya, Prabu Saca Drepa, Panglima Perang Banten zaman Sultan Maulana Yusuf. Oh, subhanallah ya, ini berarti nyambung dengan Kesultanan Banten. Terus Prabu Saca Dipa menjadi dalam Goa Gajah. Prabu Saca Kusuma menjadi dalam Cikadu Cibalagung. Nah, mungkin yang kita maksud itu ini, Prabu Saca Kusuma dalam Cikadu Cibalagung. Nah, kita akan melihat lagi ke sini. Prabu Yuda Drepa, Raja Pajajaran, Prabu Cakra Ningrat, Raja Pajajaran juga, Prabu Cakrayuda dalam Purwakarta ke-1, Prabu Singayuda dalam Purwakarta II, Ranca Ekek Bandung. Jadi memang salah satu keturunannya itu ya memang menjadi pejuang semua ya. Di sini ya Prabu Yuda Kerti Kusuma. Yang mana ya? Oh, yang ini. Nah, sebagai menteri besar. Menteri Besar Kerajaan Pajajaran akhir, Prabu Saca Drepa, putra kesatuan Panglima Perang Banten zaman Sultan Maulana Yusuf. Terus Prabu Saca Dipa, ini yang tadi ya. Oke, kita lanjut dulu. Prabu Suca Kusuma dalam Cikadu Cibalagung pada tahun 1763 sampai 1816. Nah, mungkin di sini ya, daerah Cibalagung ini, Cianjur. Prabu Taruna Saca Kusuma dalam Cikadu Cibalagung kedua pada tahun meneruskan ini 1816 sampai 1874, lumayan lama juga. Prabu Ranggana Saca Kusuma gelar Raden Saca Muhammad dalam Rancadarah Wanayasa. Oh, ini Purwakarta ya. Prabu Gapur Ais Saca Kusuma dalam Cikadu Cibalagung keempat akhir 1897 meneruskan sampai 1909 Masehi. Gelar Raden Saca Darwis, dikenal Haji Muhammad Darwis. Nah, ini dari Prabu Saca Drepa yang ini ya, Prabu Saca Drepa nyambung ke Prabu Saca Manggala, kakak Panglima Perang Banten zaman Sultan Maulana Muhammad. Terus Prabu Anusa Manggala dalam Jasinga, Bogor ya. Prabu Raden Nata Manggala, adik Panglima Perang Cianjur. Oh. Dan Dewi Surya Ninata, kakaknya. Ini Raden Elok Intan Kumalaningrat, putri dalam Pancaniti ke-1 dalam Cikadu Cibalagung pada tahun 1874 sampai 1897. Nah, dari Raden Arya Wiratanudatar dalam Cikundul ketiga merangkap Menteri Besar Kerajaan Pajajaran akhir.
Prabu Nata di Manggala dalam Cikundul keempat, Prabu Patu Haswana Pancawana dalam Cikundul kelima gelar dalam Sabirudin, Prabu Muhyiddin Arya Wiratanudatar dalam Cikundul keenam dalam Muhyiddin. Nyambung ke Prabu Arya, dari sini ya tadi ya, maaf. Arya Tejaningrat dalam Pancaniti Cianjur ke-1, Prabu Arya Adi Kusumaningrat dalam Pancaniti kedua Cianjur. Catatan, Prabu Gapur Ais Sakusuma Raden Saca Darwis menggantikan ibunya yaitu Nyi Raden Intan Kumalandingrat sebagai dalam Cikadu Cipalagung keempat terakhir. Wah, ini cerita zaman dulu ya, para pejuang yang membuka Cianjur. Subhanallah. Nah, kalau kita lihat, ini adalah sebuah musola ya. Musola, jadi kalau kita mau ziarah, kita bisa dulu melaksanakan sholat. Murekah ada, sarung ada bagi yang tidak membawa sarung. Aduh, abah punten ngiringan ya. Ari baroh nate ka mana abah itu? Makam nate ka mana, jalur nate? Ka itu ka dieu. Oh ka dieu nya. Rasa tidak ka itu. Oh. Aya tangkal saringin di ditu nate. Mohon. Ari ieu teh makam saha wae di dieu teh? Raden Aryana Tamanggala. Sareng? Reng-renganana teh. Oh, sareng jajaran-jajaran anak nya. Mohon. Itu gaya itu. Oh, silsilahna. Silsilah. Mohon. Ini meureun tujuan mah da eta nu ditamikeun mah eta mah bangsa ieu reng-reng. Oh, nya ajudan anaknya. Ari ieu teh kumaha ieu teh? Teh acan dilanjutkeun jembatan teh. Bangkrut teh mah. Tak itu di dia mah alimen di permanen. Di permanen teh. Biasa-biasa. Pan itu sebarak kali teh dipayun nu bade ngelaroskeun ke Jakarta bade dicor. Nya siap segala rupina. Pondasi nu awal itunya. Mohon, nu hanap nu sanes ieu. Kalau hancur. Ya ieu na teh halang teh kendalana. Berarti ieu ge sanes pemerintahan desa. Sanes itu inisiatif ieu we masyarakat. Warga, alhamdulillah. Kemarin ieu tadi nama mah lepat nama. Jadi non kumanya niatna niat niatna saya mah laras hanya nama usaha teh di dikomersilkan ieu teh tak itulah didamal objek. Oh, jadi tengah wujud terbengkalai we kieu nya. Laras. Upami kitu mah meureun tah mah kieu makan meureun ala kadarna nya. Ngan ieu teh singanan teh nu teu biasa ketinggian mah rada nyorocot nya. Itu ieu teh kieu nya upami ieu mah aya dana mah rencana ge ieu teh sementawis hoyong dihanap nu biasa itu kan kamar teh hujan agung. Mohon. Kacanak palit. Banjir oge ka di kamar teh nya. Di payun mah dugi ka dieu tah. Banjir teh? Ya Allah. Mah dugi katangkareng hasep ge kagusur. Ari ka dieu punten seueur oge nu jarah panten nya. Oh, seueur wae nya. Siang wengi di mah siang aya. Pokona di dieu mah teu petet terus we. Alhamdulillah. Awas sugan kantos naonnya punten-punten mendakan keanehan gitu. Da di ditu siga teh siga teh aya bumi warga di dieu mah nya. Aya. Oh. Nyameureun ari aya milik mah aya ieu oge kitu kan merencan waktuna kersaha leres etana gitu. Berhakna gitu. Aya mun diekeun mah gitu. Leres. Pinggir aya terang gitu. Mohon. Iya, ngan meureun can ka pemiliknya. Jeung saha nu berhakna gitu. Iya, leres. Abdi ge beda izin ka dieu
jarah centengan hayang sambari eta we centeng video-video centeng ngaliput gitu. Mohon. Begitu ya tetap berengkalanya kieu. Saya teh beusina tuh. Oh. Tadi gini itu saya warmes gini kan ya. Nah, eta teh jadi teu ieu we nya marenan kitu lah. Teu apal eta nanya. Ieu teh kawitna saha nu ngamodalan ieu teh? Jadi kieu aya marenan kitu bade ngabangun. Mohon. Aya meureun aya ieu nama. Mun masihan teh jadi kan ari berupa uangna. Ya. Ngaranna ge nya. Setara nerap sadayana ya. Itu ieu oge. Memang itu berupa barang, batu, semen, segala besi. Besi ge itu sanes mana ieu berhenti model perusahaan-perusahaan. Terus Nya meureun ieu nama tamina seueur sok kadar ieu lah. ngiring jarahnya. Jarah udah yang ada meureun kangge sada kangge kudu jarah meureun. Dinikmatina oge. Dinikmatina ge sagala rupina caang jalan sagala rupina. Leres. Saya terbengkalai lampu ye kitunya eta lampu ge sok aya netna teh. Gua abdi dipasangan di dinya. Oh, leungit deui. Di ditu tuh ye rugrug aya mau kasabari ki abdi mah di ditu. Seueur nu rajin nya. Seueur nu rajin kan teh dicaangan keur aranjeun anjeunna da merencangan raos. Da memang ari poek makan ngeri wengi eta ka dieu. Tadi ge teh cacan teh teu mah kahejem kan jalurna ge dialihkeun di ka dieu rencana ge tak dieu jadi moal aya jalan itu rencana. Oh asal mah di jalan teh kadinya ka handap. Oh kadinya tam kalau ka dieu. Oh nya. Itu teh sabaraha kali nu kacaan teh payun sakali gantos deui. Hancur deui. Jadi ku abdi teh nya itu teh dibangun di pondasi teh dibangun deui. Masih kene kadugi ku cai tameurna ayeuna dikadiekeun. Ayeuna di jangkungan pisan berenannya. Jangkungan jadi seueur ya oge anu teh pendapat jadi leres loba nu kontra gitu lah. Ini meureun ketinggian mah kan nya. Nya rencananya upami ieu mah meureun kenge rencana mah bade aya lantaran kayak itu penyempengan. Jadi kan teu ieu teu telewang. Powernya aya penyempengan. Power mohon. Ini teh ku abdi naik teh. Ini damel teh paling dina tiasana ge dinten Jumat. Oh, da jadi nuju istirahat nu sanes. Biasa mah nuju sibuk di sararang. Nya. Paling ge we meureun tah di mah ngeureun we ieu tah meureun. Presan ieu kitu supaya ulah palawur teuing ieu. Mohon. Aya we meureun utuh ieu da power. Oh, nya ieu teh nya alurnya. Power kan keur nujuna tepan. Gubragnya. Gubrag gitu nya. Mohon. Oh nya, meh teu eta nya ada di bangunan jadi korban kena. Nya, ya pamitos rugrug. Nya. Sabarahaeun. Tah, ina meureun. Gua bieu hawer direk-rek heula tidinya. Meureun tah kitu ka dieu meureun ngan warga orang tarik ka dieu ka meureun. Iya. Laras. Pameh aya hujan pan si tanah teh rada ieu. Nya ngurpuy powernya. Mohon. Abdi bade ngiringan jarah heula, Pak. Mohon. Mudah-mudahan nya ieu. Amin, mohon. Keras kadinya. Mangga. Nah, alhamdulillah kita barusan ngobrol-ngobrol dengan warga ya. Jadi memang setiap tempat juga ada naonnya, ada mawatnya ataupun ada bawaannya. Kalau di sini katanya ya memang nggak terlalu pengen di gaya-gaya ya, ini juga pada hilang ya. Padahal ya saya juga heran kepada warga yang memang ngambil ini, padahal harga bolham paling berapa lah gitu kan. Tapi kalau ini bisa jalan, bisa nyala kan, bisa enak semua gitu. Nah yang ini hilang, jadi padahal jadi padam akhirnya kalau hilang. Tapi ini tempatnya sungguh nikmat sekali. Ini bagian daripada kerajaan Pajajaran juga ya. Ya Allah, ya Allah. Nah, teman-teman kita juga sering ya menemukan tempat-tempat ziarah yang sesunyi ini. Ya, tujuannya kita bisa takorub, bisa menikmati alam. Karena kalau kita ngelihat sekarang gelombang kehidupan cukup sangat memaksa seseorang untuk berpikir keras. Nah, untuk menstabilkan pemikiran kita, yuk kita
takorub ataupun tapakur, ya segagah-gagahnya orang pada akhirnya bakal seperti ini. Sekaya-kayanya orang pada akhirnya bakal seperti ini. Semiskin-miskinnya orang pada akhirnya seperti ini. Nah, kita alhamdulillah hampir sampai ya ke Makbaroh Raden Aryanata di Manggala sebagai tokoh Cianjur, kedamangan dari Mande ataupun dari Cibalagung ini. Cuma ya memang kalau kita ngelihat ya sebuah tokoh-tokoh Cianjur, banyak juga yang memang tidak mendapatkan sebuah perhatian daripada pemerintah setempat. Padahal kalau ngelihat dari jasa beliau untuk membangun Cibalagung ini sangat luar biasa. Nanti kita sejarahnya akan kita gagas. Tapi ini juga alhamdulillah tempatnya, lihat sekelilingnya tidak ada rumah. Sekelilingnya tidak ada rumah, maka ya kalau kita malam di sini wah takjub lah. Subhanallah, subhanallah. Sandal dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya halal kubur. Ya, kita bagian daripada keharusan untuk mengucapkan salam ya pada ahli kubur. Kita buka dulu sepatu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini kalau kita ngelihat makamnya juga sudah benar-benar berumur ya, berumur tua. Tapi kita nggak tahu yang mana yang disebut makam Raden Aryanata di Manggala. Mungkin ada salah satu di sini. Nah, kalau kita melihat dari amparan karpet sebelah sini, mungkin kayaknya di antara yang dua ini. Ya. Assalamualaikum ya sahibat makom. Dan juga ada sebuah silsilah ya, yang memang tadi kita juga udah bacakan di sana. Dan di sini PR Gapura Air Sacar Kusuma sewaktu kanak-kanak diberi nama kecil kesayangan oleh neneknya Putri Dempo, yaitu Darwis, yang kemudian dikenal dengan nama gelar Raden Saca Darwis. Lahir 26 September 1872. Tahun 1897 Masehi, Raden Saca Darwis menggantikan ibundanya menjabat sebagai dalam Cikadu Cibalagung sampai tahun 1909 Masehi dalam Cikadu Cibalagung keempat akhir. Tahun 1909 Masehi, Kompani Belanda menyerbu serta menguasai kota Cibalagung, sekarang Kademangan. Raden Saca Darwis serta pasukan Cibalagung menjadi buronan Kompani Belanda. Seluruh keluarga Saca Kusuma asal Cibalagung menjadi buronan Kompani Belanda karena tidak mau menyerah atau tunduk kepada penjajah. Raden Saca Darwis melanjutkan perjuangan secara gerilya dengan berpindah-pindah tempat dari satu kota ke kota lain seperti Ciamis, Tasikmalaya, Garut, Bandung, Pangkalan, Cibarusa, dan Loji sampai tahun 1917 Masehi.